أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفعنا لك ذكرك. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. Chers frères, sœurs en islam, bann zanfan, bann gran dimoun, e tou bann dimoun ki pou get sa video la apre, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azordi, sa fer nou deziem majlis ki nou pe koumanse. E yer, mo finn fer enn ti rekapitilatif, pa tro long, ki le size ki mo pe adopte pou koze pou le moman, sa konsern Rabiul Awal, e Rabiul Awal, le pli gran kado ki Allah Rabbul Alamin finn fer nou, se ki linn avoy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so bienneme, kom mesaze. E nou finn resevwar sa vreman avek ker e vreman li enn de pli gran kado ki limanite finn gagne. Dakor? Si nou kalkil bien, 124 000 profet, li mem pli siperyer. E divan limanite, dan tou limanite, dan tou so kreatir ki Allah Rabbul Alamin finn kre, li mem li meyer kreatir ki Allah Rabbul Alamin finn kre. Pou koumanse, nou remersie Allah Rabbul Alamin pou li akord nou sa lokazion la, sa faver ki li pe fer pou nou kapav reini, pou nou kapav rapel seki li finn fer pou nou, seki linn donn nou, dan enn fason, nou la, nou pe reini pou remersie li. Alhamdulillah. E si nou kalkil bien, nou reflesi bien enn tigit, nou insan, depi nou vinn lor sa later la, nou ena touzour enn ti koneksion linn avek lot, ki Allah Rabbul Alamin finn fer pou li mintenir nou. Mo pou explik zot enn tipe an detay, inshallah, dan le zour a venir. Me la, sinpleman, seki mo le dir zot, sa remersiman ki mo le fer la, se sa bann lie, sa bann ti koneksion ki Allah Rabbul Alamin finn kre ant bann Morisien isi an Frans. Depi mwa mo konesans, depi 1984 ki nou finn trouve, mo finn zwenn Maulana Ahmad Noorani Siddiqui, rahmatullah alayh, ki, kouma dir, gras enn tigit so partisipasion, gras a li enn tigit, e apre, ena boukou dimoun ki finn fini kit dunya, gras a zot, kouma dir, sa lien la finn zwenn, ki nou finn ena enn plas, alhamdulillah, azordi, kot nou pe kapav koze, kot nou pe kapav reini ansam. Alor, enn gran remersiman, nou dimann dwa Allah Rabbul Alamin, bann dimoun ki finn fini kit nou, bann dimoun ki finn kit nou, ki finn ale, ki finn partisipe a la kreasion, Allah Rabbul Alamin donn zot enn meyer plas dan Jannat, e Allah Rabbul Alamin, par sadqa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e par sadqa Hazrat Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, vers milion e miliar de benediksion e rahmat lor zot bann kabar. E Allah Rabbul Alamin, par sadqa tou sa bann salihin la, donn zot enn meyer plas dan Jannat. E Allah Rabbul Alamin rekonpans so bann zanfan isi lor dunya, ki zot kontigne vini, vinn gete seki zot fami finn fer e ki zot kapav kontigne mars lor sa pa la. E an pasaz, mo pou remersie sertin bann dimoun ki dan Moris, etan ki done ki nou pe trouve sitiasion kouma pe roule, parski sa ki nou pe fer zordi, ki nou pe selebre, ki nou pe fer majlis pandan 12 zour, li konsern akida sa, mo bann frer. Li konsern nou iman, li konsern taqwa. E sa enn gran travay ki Allama Qari Mansour pe fer Moris e Maulana, ena enn Maulana ki so zelev mem, Maulana Wahab, ki pe fer tou sa bann kontribision la, zot pe fer enn gran, gran travay pou ki tou sa bann fitna ki pe leve. Maulana Mustapha finn avanse, finn fer boukou diskour, li pe afront sa bann fitna, sa bann betiz, sa bann kiriozite ki zot pe kre, sa bann kiksoz ki zot pe met dan latet bann zenn ki pe vini zordi la. Parski ki fer, si bann la pa pou dibout, parey kouma Maulana Shah Ahmad Rohani Siddiqui rahmatullah taala finn fer, sa enn lien ki finn ena. Parski sa bann la osi bann mouridin Maulana Shah Ahmad Rohani Siddiqui rahmatullah alayhi sa. Zot finn enn lien, sa enn lien ki pe reini nou, e mo osi mo'nn prepar mo size sirtou ar bann kiksoz, sa bann liv ki bann la osi finn ekrir. Sa finn ed mwa boukou pou prepar sa size la, pou vini pou met sa devan zot, pou zot konpran enn tigit mie kifer zordi zour nou bizin defann, nou bizin refit, nou bizin dir, nou bizin koze a ot vwa, fer konpran ki san Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou lafwa, nou iman, li pa exist. Konpran, nou bizin konpran sa bien. E sa, li enn kiksoz ki nou bizin defann. Parski kifer, Allah Rabbul Alamin mem finn dimande. Sa ayat ki mo'nn fek lir la, "Wa rafa'na laka zikrak." Allah Rabbul Alamin dan Koran Sharif pe dir, "Ey Muhammad, ey Rasoul, to martaba, mwa ki finn grandi, mwa ki finn fer twa vinn dan oter, mwa ki pe fer tou." Me kan Allah Rabbul Alamin pe fer tou sela, nou let imin, ki drwa ki nou ena, nou denigre Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki drwa ki nou ena, ki nou dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li pa sa, li pa lot, li pa koumsa, li koumsa, li koumsa? Ki drwa ki nou ena? Lakoz sa ki mwa, azordi, seki mo ena pou met devan zot, seki ena pou koze devan zot, se, kouma dir, nou get dan bann hadis, dan Koran Sharif, ki li pe dir nou par rapor a Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Deza pou koumanse, pou konpran mem, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ena zis de partisipan ladan. Pena enn trwaziem. Si ou met enn trwaziem, ou nepli mousilman. Alor, pou konpran deza Allah ki valer pe donn li, parski mwa, mo size, se valer Huzur sallallahu alayhi wa sallam, e ki valer nou, nou bizin donn li, e ki valer Allah Rabbul Alamin pe donn li, e ki valer ki nou, parmi dan so bann disip, ena ki pe fer, e sa bann dimoun la, Koran Sharif e Hadis Sharif, ki zot pe dir, ki zot drwa ete, e kouma Islam pe konsider zot. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Cher frer an Islam, Allah Rabbul Alamin, kouma mo dir zot, inn avoy boukou profet. E tou sa bann profet la, zot finn gagn repros avek zot disip. Li pa enn zafer nouvo ki mo pe rakont zot, me imazinn zot ki kalite insan, et imin, li nimak haram. Ki kalite li enn dimoun, li pa rekonet, li pena rekonesans so Kreater. Tou finn gagn repros. Tou disip finn repros, maazallah, zot profet. E finalman, e pourtan, ki mesaz zot ti amene? Enn sel mesaz zot finn amene, la ilaha illallah. Par sa mesaz la, ena inn tret zot ki be, to enn dimoun parey kouma nou, to sesi, to sela, twa to manze parey kouma nou. Kouma to kapav dir tou sela? Kouma to kapav et swazi? Kouma to kapav et let eli? Kouma to kapav et profet, twa? Alor, kan nou pe gete, li pa dan sa bann leta azordi. Zordi osi nou ena sa. Sa enn problem ki nou pe gagne zordi zour. Si nou pena enn linion, nou pa pe regroupe ansam, tou, nou pa pe kapav fer enn travay ansam, kifer? Zis lakoz samem. Zis lakoz sa bann dimoun ki ena sertin mekreans, zot pe kre sertin distans, pou kifer? Zis pou zot lafwa, pou ki kan zot kit sa dounia la, kan zot ale, zot pa pou ena lafwa, zot pa pou ena iman, zot pa pou ena taqwa. Zis li pe zwe avek zot taqwa, li pe ris sa iman, sa lafwa ki zot ena la, samem ki li oule extermine. Samem zot bi ete, e rien dot. Li pa bizin zot larzan. Li pa bizin ou lafami, li pa bizin ou lasante. Ki li pe rode dan tousala? Ki nou pe trouve? Zordi zour, si Islam pe divize dan tou le sans, dan tou seki nou pe gete, partou kot nou pe ale, ninport dan ki pei, ninport dan ki pei kot nou ete, mem li kapav dan enn sel nasionalite, nou ena boukou divizion. Kifer? Zis lor samem, zis lor akida mem ki nou ena divizion. Zis lor krwayans la mem ki nou ena divizion. Leres, kan zot pe vini, zot ena pou fer enn kiksoz pou mars ansam, krwayans la kre enn divizion e sakenn pe dispers dan so kote. Finalman, kan nou trouve si ena enn maryaz, si ena enn kiksoz, kouma dir, enn lanbians inpe salere dan enn lot sans, ou trouv zot pe mars ansam. Mo'nn trouv boukou kalite video, bann gran gran alim, sirtou dan nou lepok. Zot vini, zot pe vini, zot pe kritike, zot pe kritik, be zot, zot fer sa, zot, zot krwar sa, zot, zot pe al koumsa, e apre, kan pe fer enn program, zot la, zot fini kritike, zot pe asize, zot pe manze ansam. Enn bann monafik ti exist sa lepok la osi. Aster la osi ena monafik. Me nou, nou travay, nou domenn, seki nou, nou pe panse, aster, ki nou bizin esey prezerv maximum enn dimoun so iman, enn dimoun so lafwa. Sa ki nou le prezerve. Get Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam, dan tou sa bann profet ki'nn vini la, pourtan ki kalite tit Allah Rabbul Alamin pa finn donn li? Ki kalite, kouma mo pe dir ou, ki kalite Allah Rabbul Alamin pa finn montre, kot li finn adrese dan Koran, li pe dir, "E mo bienneme." Pa enn ti mo sa. Pa enn ti mo sa. Konpran bien ki Allah Rabbul Alamin, kan li pe adres avek so profet, kan li pe adres avek so mesaze, dan ki sans li pe adres li. Kan li pe dir, ou krwar enn ti mo sa, eski ou kapav dir, ou mem enn et imin, eski ou kapav dir ninport kisannla, "To mo bienneme, twa"? Nou kapav servi sa mo la pou kikenn nou? Ou ena sans fini gagn kalot koudpie toutswit, toutswit. Nek dibout dir enn dimoun. Ninport kisannla. Ou rat enn dimoun, si enn madam al tann sa, pli mezir ankor lor ou. Me ou rann ou kont ki tou sa bann mo ki Allah Rabbul Alamin finn servi la pou so Habib, sallallahu taala alayhi wa sallam, dan ki lintere? Kifer li finn servi sa? Pou montre nou et imin. Pou montre nou ki vreman ki valer li pe donn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De pasaz, nou konpran enn kiksoz ankor ki bien, bien inportan. Allah Rabbul Alamin, subhanahu wa ta'ala, boukou kestion bann farishta finn poz li, kan li finn kre et imin. Boukou kalite panse ki finn vini dan latet bann farishta. Kifer pe kre sa let imin la? Me Allah Rabbul Alamin, ki finn reponn zot? Zot konn plis ki mwa. Eski zot kone mwa ki mo pe fer? Eski zot kone sa bann la ki pou kapav fer? Zot pa kone. Alor zot pa kone, les mwa fer. Kan inn kre Hazrat Adam alayhi salam, boukou obzeksion finn fer. Bann farishta finn ena boukou obzeksion. E aster kifer? Li enn kestion ki mwa mo trouve nou bizin poz li. Kifer Allah Rabbul Alamin pa ti avoy bann profet parmi bann anz, parmi bann farishta? Kifer li pa ti swazir bann farishta, ale, al kom profet zot. Ale, al propaz mo din zot. Kifer li finn swazir et imin, parey kouma nou, pou vinn fer so mesaze isi, pou vinn fer so tabligh? Li enn kestion nou poze. Me an realite, kan nou pe trouve dapre Koran ek Hadis, tou bann gran savan, seki finn dir, pe rakonte, pe dir nou, pe averti nou, ki Allah Rabbul Alamin, li finn avoy bann profet kom et imin pou ki li kapav melanz, pou li kapav rant avek bann et imin, pou li kapav partaz bann santiman let imin, pou li kapav konpran enn et imin ki li pe santi. Fodre ou et imin pou kapav konpran enn et imin. Zordi zour dan dounia, les et imin, dimoun pe rod konpran zanimo. Pe adapte zanimo, li pe montre zanimo lir. Me limem, li pe vini letre, dan li pe montre zanimo lir, pe fer zanimo konpran ki twa to pou kapav viv avek nou. Zot pe fer swa, zot pe montre ki kalite ledikasion zot pe fer. Si ou pou get media, sa kalite kiksoz ki zot pe mete pou montre ki, kouma dir, zanimo pe ameliore. Me pou konpran enn tigit, Allah Rabbul Alamin finn desann bann profet, finn avoy so bann mesaze parmi bann let imin pou ki nou mie konpran, pou ki nou bien, li rant bien avek nou, li kapav konpran nou douler, li kapav konpran nou nesesite, nou soufrans, e apre, li demann Allah Rabbul Alamin, ala nesesite mo disip, se sa. E a sak fwa Kan Huzur sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, linn santi sa nesesite la, linn lev latet. Kan linn lev latet, lamem ki, koumadir, nou trouve enn ayat karima dir nou koumsa, "قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها." Allah Rabbul Alamin pe dir, "O mo bienneme, mo pe obzerv twa. To tourn to vizaz ver lesiel a plizier repriz, alor vreman, nou pou tourn twa ver twa anver enn oriantasion ki to pou satisfe de sa." Allah Rabbul Alamin, li pe dir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa to pe lev to latet, mo'nn fini konpran seki to le. E biento, mo pou tourn twa, mo pou retourn twa enn sitiasion ki tomem, to pou satisfe ar sa. Alor, Allah Rabbul Alamin, la nou pe konpran, me kifer profet la inn vinn kom et imin, li pa inn vinn kom farishta. Sa se enn ayat. Ena plizier hadis. Si mo pou sit tou bann hadis, enn deryer lot, e tou bann ayat karima, letan li bien tigit. Mo pou kontign mo size, sirtou lor sa domenn la mem. Pli devan, dan enn lot ayat karima, Allah Rabbul Alamin pe dir, "E mo bienneme, e san dout, biento, Allah pou donn twa otan ki to pou satisfe." Enn lot lokazion, Sayyida Ummul Mu'minin, Bibi Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha, li pe koz avek Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Ki li dir li? Li dir li, "Ya Rasulallah, ma ra'aytu rabbaka illa yusari'u fil hawaka." Ki li pe dir? "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, mo pa trouv ou Rab." Li dir, "Mo pa trouv ou Rab, me ki li akonplir ou dezir tre, tre vit." Enn hadis sharif sa. E apre, dan so repons ki finn ena, savedir, mo pa trouv Allah, me li invant seki ou oule. Hazrat Bibi Aisha Siddiqa radiyallahu anha, dan lot mo, seki li pe dir, mo pa trouv ou Allah, dakor? Me li invant seki ou oule toutswit, e li fer desann seki ou kontan e seki ou swazir. Ou trouve, Allah Rabbul Alamin, kifer li finn avoy enn profet kom et imin? Parski li konpran vit ki let imin la pe bizin. Li konpran tre, tre vit nesesite let imin la. Pli devan, Allah Rabbul Alamin pe dir, "O bienneme, san dout, nou finn avoy twa kom enn temwin, kom enn anonsiater de bonn nouvel e kom enn avertiser, afin ki ou bann dimoun, ou oummat, zot krwar an Allah e so mesaze, e zot respekte, e zot pou sant Allah so pirte lematin e lapremidi." Savedir, Allah Rabbul Alamin, li osi inn satisfe kan li pe avoy sa mesaze la kom enn et imin. Parski kifer, li pe kominik avek kreatir ki Allah Rabbul Alamin finn fer, e li pe reponn Allah Rabbul Alamin, li pe avoy sa mesaz la. Parski enn mesaze, ki so rol, seki li vini, seki li pe amene, li pe done, e seki li pe rekolte isi, sa osi li raporte. Se sa ki nou apel enn mesaze. Zisteman, mo pe rapel enn zafer. Nou tou nou ena Facebook, sipa tou bann itilite lor nou telefonn. Ena enn opsion ladan ki apel Messenger. Sey siprim li enn kout gete, sipa zot laplikasion pou marse. Parski kifer, mesaze la, li bien inportan sa. Enn mesaz, li vreman bien, bien inportan sa. Aster sa mesaze la, ou kapav tret li tout sort kalite koze ou. Samem ki pe arive de nos jours. Nou pe tret tout sort kalite koze sa kalite mesaze la. Nou pena sa kantite respe la pou sa mesaze la. Mo pou vinn lor la, inshallah, apre. Me la, mo kontigne avek sa. Kouma sa verse la kler, lor adab, lor respe, li enn mizilman bizin ena boukou pou Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Ainsi kan pa gagn drwa koz a haute voix en présence de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou pli pa gagn drwa servi bann mo denigran pou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa mo pe rakont ou, seki Allah pe dir. Li pe dir nou ki nou pa gagn drwa servi sa kalite mo la pou Huzur sallallahu alayhi wa sallam, pou nou profet. Ki bann mo ki denigre li, ki mank li direspe. Enn sinp mank direspe, ou ena sans perdi ou lafwa. Alor, mwa, mo la, mo pe esey amenn tou sa bann refitasion la ki fer pou ki Allah Rabbul Alamin donn nou, koriz nou, e nou esey protez nou par lafwa. Parski ki kiksoz ki kan zot pe kit sa lemond la, zot pe ale, mo bann frer? Ki kiksoz ki zot pou amenn avek zot? Zot pou amenn zot lakaz, zot loto, zot fami, kisannla ki pou akonpagn zot? Apar zot kafann, zot bag, zot lor, ki kiksoz ki presie ki zot pou amene? Seki presie ki zot pou amene kan zot pe kit sa lemond la, zot pe al dan alam barzakh, se ledikasion. Seki zot finn aprann, le bienfe ki zot finn fer, e lemal osi, pa bliye. Sa pou akonpagn zot kan zot pe al dan alam barzakh. Alor, nou la, nou pe esey trouv bann sitiasion pou nou kapav konserv tou sa bann bon travay, aksion ki zot finn fer, ki li kapav akonpagn zot kan zot pe kit sa lemond la, zot pe al afront alam barzakh. Parski sel kiksoz ki pou rann ou servis dan alam barzakh, se ou lafwa, seki ou finn ena, si ou ena li bon, sa osi. E inshallah, nou dimann dwa Allah Rabbul Alamin ki li protez nou aksion, li donn nou bon aksion, e nou kit sa lemond la avek kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski ena boukou bann ekrivin, boukou bann alim, zot finn ekrir, me mo pa le sit, mo pa le lir sa bann kiksoz ki zot finn ekrir la, parski zot finn tret nou profet kouma berze, kouma bann betay, bann mo koumsa. Maazallah. Ou rann ou kont ki kalite mo ki zot finn servi pou nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? E pourtan, se pa bann inbesil, se bann edike ki konn din. Kouma nou kapav aksepte bann sertenn soz parey e nou res trankil? Nou bizin, nou pa la pou al diskit avek zot. Mwa, mo la pa pou al prouv zot, non. Mo la pou bann frer ki pli feb, ki, kouma dir, nou trouve zot iman an danze, nou averti zot ki Allah protez zot, inshallah azza wa jal. Pa gagn drwa servi bann mo kouma fakir oubien miskin, depourvi pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parski limem le pli ris di mond. Ou kone Allah Rabbul Alamin, ki'nn dir li, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." To mem rahmat pou sa lemond la. Hein? Limem rahmat, li kapav enn dimoun miskin, maazallah. Kouma nou kapav tret li? Bann alim inn tret li dan sertenn liv. Alor, seki nou trouve ki nou la, nou ena nesesite ki, kouma dir, nou bizin anrisir noumem dan sa bann domenn la. Li malere ki souvan, bann sertenn group, sertenn dimoun, sertenn kalite dimoun servi bann mo inaproprie, denigran pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena sertenn insan, dimoun mem ki finn ekrir, zot ekrir zot liv, ladan zot finn dir ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pena enn pouvwar pou kapav fer limem dibien. Maazallah. Ki kalite koze sa? Mo poz mwa lakestion, ki kalite koze sa ki ou pe ekrir, ou pe dir, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pa pou kapav fer enn dibien pou limem? Kone, ena telman bann riwayat, bann hadis pe vinn dan mo latet aktielman la. La, mo pe panse Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, san ki li al lekol, zis li, sa, kone kan enn zanfan ne, nou donn li enn bout tam oubien enn ti kiksoz, nou fer li manze. Zis par sa, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala, ledikasion ki li finn gagne. Kan Hazrat Ali finn deplase, Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn avoy li pou fer enn sertenn travay, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala dir, "Be, ou kone, mo pa ankor mir dan sa bann zafer pran desizion, fer lazistis la." Dir li, "Ali, ki traka to pran? Apros la, vinn la, vinn la." Huzur sallallahu alayhi wa sallam pran so lame, poz so lestoma. Inn fer enn dua. Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu santi li, kouma dir, tou ilm fini rant dan li. Trwa fwa, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, li dir, sa hadis sharif sa, dir, "Trwa fwa mo'nn gagn sa lasans la. Kan mo'nn ne, enn fwa kan mo ti pe al, li ti avoy mwa lor mision, e la trwaziem fwa ti kan?" Li dir, "Kan mo ti prezan, kan Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe kit sa lemond la, mo ti prezan pou fer so ghusl. E la, kan mwa mo finn fer, mo'nn prezan, mo ti laba, kan nou'nn fer so ghusl, seki finn arive, Dilo ti ramase lor so lestoma la. Dilo ti ramase lor so fron isi. Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu dir, mo pa'nn al rod serviet, mo pa'nn al rod kiksoz pou swiy sa. Mo'nn ris tou sa dilo la avek mo labous. Mo'nn ris tou sa dilo seki ti lor so fron la avek mo labous. E seki mo finn presanti dan mwa, enn ledikasion extraordiner. Alor, mo bann frer, Huzur sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, so valer, li enn valer inestimab. Li ti enn imin, me li ti enn imin or komin. Li pa ti enn imin kouma tou lezot ki ena lor sa lemond la. Allah Rabbul Alamin, nou pa pou kapav ase remersie li, se sa kado ki li finn fer nou, ki nou apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bizin dir, nou pe rod zis lokazion pou fer namaz, pou remersie Allah. Me an realite, namaz la, li enn de pilie Lislam. Li kouma enn det ki nou pe vini, ena nou pe vini leve, leve, zete, baw, baw, pe ale. Parski ki fer, li farz lor nou, nou bizin akonplir nou faraz. E nou pe fer, nou pe ale. Me si dan sa namaz la, nou pran kont ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ki linportans ena dan sa namaz la. Parski namaz la, nou pa vinn koumsa, nou. Namaz la, pa dimoun ki'nn montre nou. Kisannla ki'nn montre nou fer namaz? Kisannla ki'nn fer premie namaz? Ar kisannla ki nou'nn aprann namaz? Kisannla ki finn edik nou kouma bizin prosterne devan Allah Rabbul Alamin? Huzur sallallahu alayhi wa sallam, si nou al dan sa konsep namaz la mem, si nou akonplir kouma Allah so Habib finn montre nou fer sa namaz la, be li vinn enn extraordiner kom ibadat sa mem. Parski ki fer, ou pe melanz konesans Huzur sallallahu alayhi wa sallam e parol ki Allah Rabbul Alamin finn dir. Parski ena boukou kiksoz dan namaz ki nou lir, me nou pa konpran. Parski ki fer, nou pa'nn aprann li. Me si nou aprann li, sak namaz, kan nou pe fini koumanse, kan nou pe fer niyet, kan nou pe lir Subhanakallahumma, kan nou pe lir Alham, kan nou pe lir soura, nou pe al dan roukou, nou pe al dan sajda, nou pe asiz dan qiyam, tou sa bann signifikasion, nou pou gagn lot gou pou fer namaz. E donk so konpreansion pou extraordiner. Parski ki fer, dan tou sa la, nou pe gagn konversasion avek nou profet. Nou pe gagn konversasion avek Allah Rabbul Alamin. Nou pe al boukou plis ver li. Me la, mo pe sorti inpe, inshallah, nou pou, me, kouma dir, si nou, kouma dir, nou apros enn tigit, sa, dapre Huzur sallallahu alayhi wa sallam pou fer namaz, nou pou konsant nou boukou mie ankor. La, kouma mo dir zot, nou pa gagn drwa, si, kouma dir, nou tret Huzur sallallahu alayhi wa sallam dan tou le sans, kouma pena kapasite aport dibien limem, dakor? Swadizan, li pa kapav fer enn dibien pou son pros. Swadizan, li pa kapav sov kikenn si li pe gagn pinision par Allah Rabbul Alamin. Pourtan, dan Mi'raj finn ena boukou prev, boukou kiksoz nou pou kapav koze. Me, seki pe arive, zordi zour, dimoun pe tir liv, pe ekrir tou sa bann kiksoz la. Tou seki mo pe dir la, la, mo'nn trouv dan sertin liv. Lakoz sa ki mo pe interpret, sertin liv ki bann alim finn ekrir. Ena pe deklar zot alim, ena alim pe ekrir koumsa. Pou prouv ki akida, ki kalite akida pouri ki sa bann dimoun la ena, ena plizier verse de Koran Sharif e Hadith Sharif ki ena, ki prezan, ki nou bizin site, ki nou bizin met sa pou remonte, pou montre zot seki zot finn dir, zot akida pouri la, seki zot pe anonse la, sa bann betiz la, li pena plas dan sa lemond la, ni dan latet bann mousilman. Mo'nn fer enn gran zefor pou trouve sa bann erer ki, kouma dir, bann la finn mete, zot pe koze, zot pe ale mem. Nou ena boukou ayat Koran. La, mo pou sit zot enn hadith sharif kot Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "ولا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين." Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe dir, personn parmi zot pa enn krwayan konple osi lontan ki li pa kontan mwa plis ki so papa, so zanfan e tou dimoun. Mo espere ki mo pe explik zot bien sa, parski mo pe dir li mo par mo la. Dakor? Huzur sallallahu alayhi wa sallam, mo repete, Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe dir, personn parmi zot, li pa enn krwayan konple tan ki li pa kontan mwa plis ki so papa, plis ki so zanfan, plis ki tou dimoun. Sa kalite lamour la, li bizin ena pou Huzur sallallahu alayhi wa sallam, pou li vinn enn dimoun konple. Enn fwa, Sayyidina Umar, radiyallahu ta'ala anhu, ti dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulillah, mo kontan ou plis ki tou kitsoz, exsepte mo lavi." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, tousala, li dan hadis sa, mo pa pe lir hadis la, nek mo pe lir so tradiksion. Non, serman lor seki mo lavi sou so kontrol, to pa pou enn krwayan konple osi lontan ki to pa kontan mwa plis ki to lavi. Alor, mo bann frer, nou pe konpran valer Huzur sallallahu alayhi wa sallam par sa de hadis ki mo'nn sit zot. Enn, seki Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe dir, ena boukou, ena ankor. Me mo pa pou kontigne, mo pou arete biento la. Parski ki fer, la, listwar la pe vinn boukou pli interesan. Si mo pou kontigne, mo pa pou kapav aret lor sa size la. Li bien long. Alor, finalize, seki mo pou dir pou terminn lor valer Huzur sallallahu alayhi wa sallam, inshallah, demin osi nou pou amenn ankor hadis e dan lalimier de Koran Sharif, pou konpran sa vre valer, sa valer ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah Ta'ala finn donn nou, ki nou bizin ena sa konpreansion la pou al delavan, pou nou iman konsolide. Be Allah Rabbul Alamin e Huzur sallallahu alayhi wa sallam, mem pa, mo pa pou dir zot ki, kouma dir, Allah Rabbul Alamin, li kontan kan enn dimoun, enn kote Seytan pe defie li, e enn kote, kouma dir, Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe esey fer dimoun la vinn dan kote larezon. Konpran bien ki mo pe dir zot. Sa ena enn sel dimoun ki, pa enn sel dimoun, enn sel kreatir ki kontan sa, se zis Seytan. Parski li lans defi li. Li lans defi, li dir, "Ey Allah, twa, to pe rezet mwa depi lor lesiel. To pe rezet mwa. To pe dir mwa ale. To pe tir mwa depi kot twa. Be mo pe ale mwa. Me kan mo pe ale, tou bann dimoun ki pou vinn ver kot twa, mo pou fini zot. Mo pou detrir zot. Mo pou detrir zot ziska ki mo pa pou les zot divan laport Jahannam. Mo pou fer zot al direk dan Jahannam. Sa kalite destriksion la mo pou fer." Sa kalite, e li pa inn zis dir, li'nn promet Allah Rabbul Alamin. E vreman, Seytan, li fer tou, hein. Si mo rakont ou so waqia, se kouma li fer toulezour, kouma li regroup so disip, Seytan, kouma li regroup so disip pou kapav vinn anlev lafwa, taqwa bann dimoun. Inshallah, dime nou pou koz. Me Seytan, li la, li lans defi, li'nn vini li lor sak segonn. Pou nou, personelman, nou tou, nou, kan enn dimoun pou dir, "Be to kone, Seytan isi, Seytan laba," nou pou fini krwar. Me kan ou pou dir li, "Be Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li isi, li pa ankor mor, li ankor lor dunya, li'nn fer zis parda avek dunya," tou dimoun la pou koumans sote. Alor, lor sa size la, lor sa bann size la, inshallah, nou pou koze, nou pou koz, inshallah, demin, parski nou ena boukou eleman lesansiel, mo bann frer, pou kapav sov nou iman. Ankor enn fwa, mo dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin, li donn long vi, li donn lasante pou Qadi Mansour, e tou so bann dimoun, tou so bann etidian ki pe travay ar li, e nou ena, kouma apel, pa mal Maulana ki ansam avek li, e zot pe fer enn travay formidab, sirtou seki konsern akida, seki konsern tou seki Ahl Sunnat wal Jamaat, zot pe fer enn travay formidab. Nou dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin ki li gard zot tou bien, li donn zot lasante, li donn zot kouraz, lenerzi pou kontign sa travay la koumsa mem, e donn zot barakat dan dunya e dan axirat osi. وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.